Thukuru-inĩ ũyũ wa Pelewa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo tũcemanĩtie na arutwo arĩa marĩ kĩrabu-inĩ kĩretwo Tuseme, kũrĩa makoretwo makĩheo mweke wa kwaria moritũ marĩa maragomana namo kumana na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Mradi huu wa Imarisha Msichana ni mradi ambao unatekelezwa katika mashule. Hapa Kajiado County tuko katika shule 8 na moja ya hizo shule ni Pilwa Primary. Tuseme Club. Sisi tumeona ya kwamba moral ya wasichana wetu ama wanafunzi imeenda juu. Wako confident, wanaweza jieleza saa hii na wamejua ya kwamba some of these things ni vitu za kuongelelewa tu wazi. Kama kitambo walikuwa wakipitia ile hali ya menstrual hiyo cycle. Mtoto alikuwa anaona aibu, unakuta kwamba ameumia kwa sababu hawezi jieleza. Lakini saa hii kupitia Tuseme Club tunaona kwamba wa girls are so confident, anaweza uliza the sanitary towels, anasema niko wakati huu wa kuhitaji hizo towels na mtu anayekeketa wasichana hahukumiwi. Ndio, kwa katiba ya Kenya hahukumiwi. Arutwo aya makĩhũthĩra marebeta maraheana ndũmĩrĩri kũrĩ aciari ao na mũingĩ igũrũ rĩa wagarari wa ihoto ciao ta ciana, ambayo iko na Wizara ya Afya inaonyesha chanzo kubwa cha watoto kutoka shule katika Kajiado County sana sana miongoni mwa wasichana ni kwa sababu ya mimba za mapema. Kwa hivyo ndio tukaamua kama Afawe Kenya pamoja na Mastercard Foundation kuweza kusaidia ama kushikana na jamii pamoja na shule kuhamasisha kuhakikisha kuwa watoto hao wameweza kubaki shuleni na wale ambao wako nje na walipata watoto wameweza kurudi shuleni. Gũkũ Kajiado thengia wa kambĩini cia kũgitĩra mwana wa kairĩtu gwĩkĩrĩrwo na ikundi ngũrani, airĩtu anini no makoretwo makĩgererio ciĩko cia kũhikithio marĩ anini, kuohanda marĩ ciana, kũruithio na kwaga gũtwarwo thukuru. Wamepata hiyo ujumbe wote ya umuhimu wa kusomesha msichana, na hata msichana akipata mimba watu wameweza kuelimishwa through Fawe ya kwamba sio mwisho wa maisha. Mathĩna maya magomeire mwana wa mũirĩtu nĩ kumana na kwagĩrwo kĩene rũrĩrĩ-inĩ, no ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marongoreirio gĩthomo-inĩ gĩkĩ. The last 2 years tuliweza kushuhudia a drop. Tumeona kama hiyo teenage pregnancy imeteremuka. Pia school dropout tumeona ikiwa imeteremuka. Sababu hao watoto, mtoto msichana ameweza kupata ile courage ya kwamba hata mimi ninaweza. Back at home wasasi wake wanamwambia you can, unaweza, wewe ndio tegemeo. Mama anaongea na msichana wake, mimi ninakutegemea. Sasa kupitia hiyo hata msichana naye anaanza kupata ile fahamu ya kwamba ninaweza. Anyiti itemi matarĩirie atĩ kũrĩ na bata wa mwana wa kairĩtu rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi kũheo mweke na kũgitĩrwo ta mwana wa kahĩĩ, atongoria makĩũrio mekĩrĩre kũhũranĩra gĩthomo kĩa airĩtu. Kuambia ya kwamba wasawishi watoto, yani mtoto kijana, mtoto msichana, wote wako sawa katika jamii. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.